mapambano, mapambano, bado mapambano. Kailemia muai, ye muai. Kailemia muai. Kaigwa Kailemia ni mumathi ni banjare rimwe. We kwaria nigi. Mwene mucii ati thina, thina ni mugigi. We kwaria nigi. Mugigi ukugiga nkungu na nyenje ya mutemi ntienda ngigira. We kwaria nigi. Mutebi wa ura ii, ye wa ura ii. Mutebi wa ura ii. Atendere kirasi au kia youth kia kuritanwa about business through obisi ya Mama Safi. Na itwaire ciumi 16. Itwombire ku attend ciumi 16 biu bionthe, twikuthiria twerwa twita break, na kuuma au twigwita break, tuterwe iri twacoka, na mwanka thaa ii tukuria almost mweri, tukuthiria almost mieri ili, na uti, tweri tukaringirwa thimu, na uti thimu twaringirwa, na mwanka thaa ii ka twauga ka turingire Mutebi, tumuringira thimu, na kuri arwaria na batwi, nontu twerwa nwe coordinator. Kuria tweririte kwatwikire tukuia ciumia 16, bi twatwika tukuritanwa, lakini twerwa tugwita midterm, na tutererwa midterm iri ikathira. Ya uria muritwa athomaa kirasi kwatwika bakiinga cukuru, etha iciumia biili biathira akerwa bwacoka. Indi batu natu twerwa tugwita midterm, lakini twabwithia inya group ya WhatsApp, mutongeria uria atwathurire, kwatwika inya aku restrict group iria yetu, kwatwika ni atongeria aki bau bo bakaracia. Riria ndonere bagwethia uu, natwi tutikwaraniria turi amemba, twabwithia group ingi, twambiria kwaraniria kenda twitane turi amwe o uria twari. Kwenda kuuria obisi ya mama ri, mama batwi ri, ko tuteaniriria Mutebi? Na tutiiji Mutebi, turirwa inya i Mwigamba, na batwi o tutethacia turi aana ba Miru. Batwi mama, tutikwenda mantu a Mutebi, turienda wiye ki batu twingwa, tugwire buria tukwenda, ututethie, nontu no twire watutethie, na ouire obisi yeku utumanire urauga twathiria course, tukaewa o muntu 8000 8, ni uma lui? Batu twi ku attend kirasi kikwenda kuthira, kotwikire uti, ibendere utwoneria uti kirasi tukubwithacia ni ikundi, twethetie atia? Twafoma. Nibuo lui? Twaritithua ciringi 100, itwaritire 100. Kwou batu mama, tutikwenda ututumirwa bubui, na itwaritire ibande bietu na tutikumina bietire, na mwanka thaa ii twerwa i certificate ikubwithua, nio i process-ine, na tutikumenya i certificate yai, nontu baugire ni graduation, na utiumba ku graduate utathiria kithomo. Kwou tuterwa kethira tukuthiria kithomo, kana utwira aria turomera, twerwa endi break bweta, na mwanka u tutamea break yetu i mwanka ri. Atongeria baa twatarire ibo batiututhikiria, tureria kwaraniria abo, nkona umwe eta njira ii akaracia na ara bakaraniria batiutwira ni uma kana ti uma. Kuromba tu twite buria tukompensate mea twajoinire youth ii kenda ii twe empowered, lakini thaa ii uu tukwona i muundune turi, endi ika tukuromba Mama Safi, itutwibirwe kiao, batwi a youth kenda tumba kinya uciukiria, lakini thaa ii a turi, uti weru ii, tukwona mea nini ii, leadership ii thaa ii, twone aka iti valid. Nibu antu betu, uu bwende tukuromba Mama Safi ategere buru mantu ya as a youth, kenda tumba ii wikuria.